الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Allah tabaraka wa taalar hár niyamotor mazé Allah cúkuriya. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala ye añáráre sóiyi salamotor mazé raikké, alhamdulillah. Fárotor mazé raikké, bout dhoilla niyamotor mazé Allah ye añáráre raikké. Allah tabaraka wa taalar niyamot ólor cúkuriya. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala ye añáráre jamator sáte namaz adai goríbolla toufik diyé de yián Allah tabaraka wa taalar beca beci ehsán. Alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala ye añáráre elomor mojlisor mazé Allar yad goríbolla, Allar zikir goríbolla toufik diyé de yián beca beci boro niyamot. Tóile añára zibá niki silsila ibá tafsire Kuran, Kuran Córifor tafsir, yáni Kuran Córifor hotá iín buzón, Allah tabaraka wa taalar kalam buzíbolla cesta heros gorón. E tafsiror mazé añára hoddúr aiccí, Suraye Bakara, zibá niki foóila sura, Kuranor tortib loiyóre, há, foóila sura nuzul loi no, foóila sura nuzul loiyóre ailé, házi zaiyum beggún loi no, etolla bóli tortib ehón zendilla Kuranor mazé asé, hé tortib mutabek mazé aiccí de óile, bout hoddúr aiccí, alhamdulillah. Boni Israilor kissa ól cúru óiye. Allah tabaraka wa taala itarar ahwal ól buzar ek zahor. Yián mani daiman subhanallah. Ekkán endilla hikmot, hikmot Allah tabaraka wa taala yián añára loiyóre faida gorí na. Honnán, Allah ye hotá hoódde Makka walar loiyóre, kuffar ókkol loi, Kuraici ól loiyóre. Lekin hoódde Boni Israile en goijjé, Boni Israile en goijjé, Boni Israile en goijjé. Te Boni Israil fúrai giyé de niya Allah. Í Musa aláihis salamor zobanar mazé manileyó, no manileyó, cóitani goilleyó, cirik goilleyó, ín fúrai giyé de niya Allah. Ín hoónor hikmot ki? Ó Allah, en no hoódde Makka walaré, tuáñra mucrik ól, tuáñra kafer ól, tuáñra but fuza goróinna ól, tuáñra endilla, endilla gorí, dil tita gorí no dódde Allah. Innama Allah itarar kissa hoódde ki Allah? Itarattú Makka walattú ahol óibolla, ibrot óibolla. Añárattú yó asé manhaj ibá loi fore, torika ibá loi fore, Allar torika ibá. Hámaha manúic uggware dóri hoziya don, tor bútore ín asé, tor bútore endilla asé, tui endilla, endilla en hoile, híte ar kessú no fúni, ulta maramari diyére fúrai felaibo. Bála óite fare manúic ibá, tuáñra endilla, elóm wala manúic óile endilla de óile elóm ín no foille kene, din yián no táile kene, ar buzí. Te Allah tabaraka wa taala Boni Israilor kissa ól hoódde ín fúrai giyói. Walakin maincóttu ibrot óibolla, sobok óibolla. Tóile bout kessú gel de, dorosor mazé zikir gora zai. Aijja ar holom takmila gorí. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Taban Firaun dhufi zaigói baade, Boni Israilore Allaye doriya far gorai baade, bout hotá ól gel de hátá zikir gora zai. Lakin aijjar moudu edde hotá házi no zaigói fán. Solen tafsilor mazé aiyí na, házi no zaigói fán. Zeéñtte niki goru fuza goijjé, tarár uore azab nazil óiye de hondilla, haçahaçi don. Haçahaçi diyaré baiccé de manúic, ar fuza no goré de maincóttu 70 gua manúic loiyaré Musa aláihis salam Allar hañsé ainné. Allar hañsé ainné mani, ze faáror mazé Allah tabaraka wa taala wahi nazil goijjé, hé faáror mazé ainné itarare. Kiyólla? Hoódde Allattú maf saibálla, añár koume kene endilla ham goilló. Lakin Musa aláihissalam itaráre faár dedde ókot eriyaré, faár uore Musa aláihissalam uiththói. Lamedde cómot itaráre hoódde aiyó zaigói, itará hoódde hoçé zaitam bói? Tuñí añáráre Allar loi hotá hoibálla ainno de no ni? Hoói, naam, ainní de. Tui Allar loi añára hotá no hoilam, Allaré to suke no dekílam. Ó Musa, tuñí añáráre edún fadito ainno de niki? Allaye hoódde, واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. 70 gua manúic. Iín goru buza no goré de iín, bal tarár bútore bála manúic ól, bacá manúic ól. Hoódde aró, لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Abadan ya Musa, tuñí añáráre hédun fadi no faribá. فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Musaye hoódde, tuáñrar agottú añí Allaré hoóilam saibálla. Añí faárottú gorgorai fori giyói, biyúic ói zair, embói en no hoiyó, toó hoór, toó beggún mora. Uzorai beggún mori giyói. Tóile Musaye hoódde, ó Allah. قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي. Ó Allah, tuñí saitá buli ítararé uçe goru muza goijjó de ítarar fúañti hálak gorí mari félai dittá. Añáre yó mari félai dittá. Yót añí 70 gua manúic añí ar yót ainní, yót mori zailói, añí koumor muúntu zaiyóre muk yián keéngorí deháiyum? Juab ki diyum ya Allah? Ar hoibó de koume, tuáñr Allah zodi añárar boro gínoré mari félai de óile to añáráre ki goríbo? Añára din yíanot keén goittám en hoibó ya Allah. Ya Allah, ítararé gom gorí do ar motto. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Mora manúic ínoré amottu ziyada goittá. Ziyada gorí baade hoódde yían baiyot goró. Hoódde añára baiyot no goijjum. Illa Tourator modde keén asé de añárattú zana foribó. Toi Allah taala uore faár tuli. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة. Faár hañri uçí, keén ói giyé? Fataijja ói giyé, fore fán ói giyé. Sóide zaiba né? Naam, zaiyum. Suk uggwá meçi diyé, ar uggwá faáror ekka saáre, honó faár forer nái. Kiyólla? Dhor asé de hétolla. Tóile subhánallah, Bani Israil ne héndilla koum. Dhor no deháile, bol no deháile, tuáñra honó dinolla dam no diba. Zetodin tuñí akhlak deháiba, hítara ki buzíbo de, tuñí norom ói giyó de héndilla buzíbo. E Bani Israilor akhlak añárar maincór bútore aigiyé. Hondilla aigiyé? Honó uggwá maincé Allar waste ezzone gail diyé de añí juab di fari. Lekin Allaré saiyóre, sóiyóre giyói de ki buzér? E Allah no fare diya. Faitto buli aró doccán hoitó. Añí zitilam diya. Hé Bani Israilor akhlak kiyólla aigiyé honi fari. Yar bade Musaye hoódde, Baitul Makdisor modde Allaye amor goijjé golibálla, hoódde añára no goillum. Ítarare neilté hoó Allaye, Allaré hoódde ítarare neilibálla. Tobani gelle háta zikir gora zai, hétolla muktasar gorí hoó zadde. Tuáñr Allaré hoódde ítara kintu baire zagói. Toi bade añára golim de, hoódde no, tuáñrattú hámaha za foribó jihad goríbálla. Hoódde ya Musa, añára no gorim. Tuñí loi tuáñr Allar loi jihad goró goi, añára hé jihad no goijjum. Tóile Musaye hoódde, ó Allah, fásik ókkolore añárattú dure gorí félo. Allaye hoódde, Baitul Makdis yián añí ítaralla lekkílam, tóile añí ítarattú loi no félaiyum. Ó ítara golibo, lekin 40 bosór sáza. Gúribo ítaralla, zaga nái, thíkana nái, fara nái, gór nái. Zaga nái, thík nái, fara nái, gór nái. Yián hondilla azab buzítto sailé, añárattú ehón zaga yó asé, gór ó asé, dui tin tala gari yó asé, beggún asé, lekin dec nái de, hondilla buzí, dil hondilla. Maáno añára eçé hodún fuain Mokka Córifot óiye de fuain gór ó asé, beggún asé. Toó maincór muúntu dil mon córa norom. Sofor goráibo hoçé dhor lage. Ó Allah, hoçé sofor goráibo, añáttu honó dec nái. Hoçé zaiyum diya, Bormá zaile Moge kuçi haçi félaibo. Tóile ítarattú honó e gór no tákkil, e garí no tákkil, hondilla azab óil de yían buzí sóiyala. Tóile ehón Allaye hoódde, hén azabor mazé yó, وظللنا عليكم الغمام. Azab 40 bosór gúrer. Tóile iín koum iín honó rahámotor laayek no. Lekin tarár bútore duwá tinnwá manúic asé de rahámotor laayek. Hítarar rahámotor borhót beggúne fait fare. Dekkó na Allar rahámot hondilla. Musa alaihissalamor borhót beggúne fait fare. Ítara beggúnor nafak Musaye háliga no fait fare. Yáni ítarar nafakilla buli Musaye goramolla aibó no. Ítara zeén óibo goi, Musa zeéttu niki Allar nozdikor mazé bála nobi, tóile Musa sábar laayek, Musar borhóte beggúne sába faiyé. Añárar eçe ahyanan hodún manúic uldha ói zagói. Dóro hoó, "Wallah, tuáñra añáttu beci, tuñí añár hás manúic, lekin ítarar fua aiccé de tolla, tuáñra añáttu ar no háçe. Ítarar fua tuáñra honaitó hoiyé." Ehón Allah tabaraka wa taala e azabot وظللنا عليكم الغمام. Miyula. Miyula sába. Zeçé za Boni Israil sába fúañti fúañti. Hén azabor mazé de rahámot. Halla faiyé de? Musa alaihissalam asé, Harun alaihissalam asé. Zeçé za héçe miyula. Tóile Musaye hoiyé de ítarare, Baitul Makdis no góliba, no góillum. Tóile tuáñra arekkán far asó. Ezzone hoó de añí rasta ekkán sini, tóile añára añára. Gúri dui tin din baade foóila zagat aái zaibo. Zaga foóila gán kengóri sinné de, yián muúntu aibó kissá. Kengóri sinné de zaga yián diya. Ítara to gúra talbo ita moidanot, lekin óto zaga de yián kengóri sinné. Taib yián aibó muúntu. وظللنا عليكم الغمام. Gorom. Sába diye Allaye. Tóile ehón hána ki háibo? Faní ki háibo? وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Salwa hoó de ibá ki? Hodún ulama ókkole ibá ki tuaine fafán ói zaibo. Hoó de ibá baçoi. Toban hoó de ar hodúne hoó de baçoi dilla. Endilla uggwá faik hoó de fiyañijjattún ara dhoóñr, kurattún ara gura. Hoó de endilla uggwá faik. Tóile endi fiyañijjattún ara dhoóñr, kurattún ara gura, hoó de baçoi. Ze faik niki ure, e faik ín ítaralla lamito no dáito goi. Añí dóri dórai no dáito. Loiyaré fottí din, fottí din uri uri aré tará zagari no dáito. Zagaraiyaré cúndor gorí moza háito. Te gusto háli añára eçe maincé bát háito mataile. Bátor dawot de de ki ki de? Gusto yó de, dhail ó de, moris sura yó de, moris sura no de fiça, hoijja. Báte beggún de, dawot dile bátor dawot. Tóile ehón ítarar bana gusto dilen, gusto háliga háliga háire fet bóri bone, há zai bone. Ítarar to fúañti luti lager, nele bát lager, kessú no lager nen. Tóile Allaye salwa yára sini felai, yáni baçoi. Aw baçoi dilla. Hé zomanar mazé no tákkilam kengóri hoiyum ibá baçoi buli re. Baçoi aw baçoi cokol. Ar uggwá asé de ki al-man, وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Man hoó de ibá ki? Man hoó de ibá ki sinibálla ulama ún beci ikhtilaf óiye. Baz ulama ókkole hoó de fozoror age, fuañitta októr mazé, fozoror baador októr mazé yó gase gase, thambuiye thambuiye, asmanottú modúr dóilla hodún añça añça sis foitto gái. Hoó de dóla duf, modúr dóilla miça, lekin añçar dóilla baçi de. Tóile baçi foroṭa banai faitto, luthi banai faitto. Untú gusto faiyé de ín loiyaré, gusto ín loiyaré, luthi, foroṭa, cúndor goríyaré, hái fet bóri. Baz ulama endilla. Ar baz ulama ókkole hoó de, no, al-man ín modú. Ar baáz ulama ókkole hoódde, iín meçir fúitta cíz. Meçir fúitta cíz de íbar Buhári Córifot hádis uggúa yó asé, والكمأة من المن وماؤها شفاء للعين. Tóile kamaa hodún añáráre maincé hoóde, hoóde alu. Hondilla alu, hín zaddi háde alu, miçá alu. Hoóde kiyólla? Hoóde meçir bútottu neela de hétalla. Walakin eçé híba sóiyi óiliyo, ar uggúa yóttu nara beci sóiyi asé, yián meçir cíz de hétalla. Lakin sóiyi náki sóiyi no, Allahu a'lam. Ar uggúa yó hoóde, Buhári Córifor hádis, والكمأة من المن وماؤها شفاء للعين. Hoóde meçir bútottu neela íde íba man. Tóile minal man or modde yián ki buzá zar? Hoóde man uggúa no. Man kessú itará thambu thambu foittó, itará gasé gasé foittó, índilla foroṭa banaitó. Man, mina mani bútottu. والكمأة من المن. Hoóde kamaa meçir bútottu neela íde íba monor bútottu. Tói man ibár bútottu óile areggúa asé de no ni? Honó uggúa cíz ibár bútore mani, héçe areggúa asé, areggúa asé, areggúa asé. Uggúa óite buli, والكمأة من en hoitó, kamaa meçittú neela íde íba yó mon en hoitó. Lekin monor bútottu zaitte niki hoiyé tóile héçe areggúa asé. Tóile والكمأة ibá ki? Tabán ehón Arabir mazé qar'a buli hoó. Hodúr dóilla, au hoórir dóilla, faní asé ér bútore, meçir bútottu neela de, óde gul. Neelai hoódde faní, gula híba façile ér bútore faní asé, faní iín sugólla, rucnilla bicí bála. Hoódde e gula iín, hé zobanar mazé Allah tabaraka wa taala bair gorí dil, والكمأة من المن وماؤها شفاء للعين. Tóile Allah tabaraka wa taala hána yó dinor dine foóñsai dil. Zeén niki hodún maincóre sual goró de, tuáñra hon fare fare keéngorí zindigi goró? Hoóde bái, añára faro zindigi gorí, tuáñra fara zindigi goró, tuáñra cúndor. Kiyólla? Hoóde fottí din taza háiddo añára bazar 1 thiañ dile, moris 1 thiañ dile, zamair fata fa, bouwor fata fa, hóoror fata fa, beggúnor fata fa. Tóile añárattu tuáñrar dóilla ek bosóror, ek macor bazar gorí féla no foré. Tóile añára dinorin dine taza hái fari de, añárar dóilla cúkkot honna. Ferezarot di há no foré, tallajot di há no foré. Ítarar hañsé Allah tabaraka wa taala ye dinor hána dine foóñsai. Baade hoódde, كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Aññí di de bála bála rizikol háiyoré zo. Lekin añár cúkuriya goró, añár cúkuriya zodi no goró de óile, añár duc honíkiye gorí faribá de no, nizor duc nize goríba de. Tayyib, ítara Musare tuáñr Allah loi tuñí lorái goró goi hoiyé de, héndilla hodún koum, tarare Allaye hábar ó de, tarare Allaye lobar ó de, tarare hoó de, tuáñra ibadot goró. Ó bái, ene murobbi ókkol, añárar koum aijjó tor hotá hoiyé né? Kiyólla añárar koumoré fosai félar? Yián ekkán sual. Baaz maincólla. Baaz maincé koum ibáre hondilla gorí félai, fosai félaiyé. Hóraf banai félaiyé, cóitan banai félaiyé, dhahait banai félaiyé, mucírik banai félaiyé, Abu Zahilla banai félaiyé, hoto Zahilla banai félaiyé. Lec, kiyólla héndilla gorór ó bái, ene murobbi ókkol? Añárar koum aijjó tor hotá no hoó, walou kan hórafi no táibo ki asé. Lakin Allar hondilla ador asé, bicókkol ajib. Añárar eçe dorosor mazé, wazor mazé, hefzohánar mazé, Kuranor mazé, hondilla gorí cókor sáte aiyé féla. Allar ador de no, dinor ador de, hétolla nobir ador de, hétolla no. Tóile edún hotá hoi baade Allaye ítarar hábar lobar de óile, tóile añára ká Allaye dedde hána rukí félai de sair hodún maincóttu. Tók goi de háni faribo, ite edún hotá kiyólla hoó. Tóile almuhim, Allah tabaraka wa taala añára beggúnore Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar mazé aibálla, hamor mazé yó, dawotor mazé yó, ebadotor mazé yó, hotár mazé yó, hár halotor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikat aibálla Allah añára toufik dók. Tóile hoódde Allaye, Hoó, cúkuriya goró. Tóile itará keén keén goijjíl? Ki goijjíl Allaye muúntu hoór. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. Sóiyi aññí ayat duwá fálai zargói de, lekin tortib olla buli. Ennu mazóttu duwá ayat aiccé hín, okkór Musa moronor baade. Sóiyi Musa moronor baade, iín Allaye hikmot olla, hé zomanar maincór dó akol kúla dekkí, tok gorí buzí felaitó. Añára e zomanar maincólla ek tortibor sáte hoi za foré. Hétolla ayat duwá fálai zaigói, amot aiccé ayat iín olla. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. Ya Allah. Mana, añáráre keén hoó de, hosta kela ki nái hoó de? Hosta kela. Górot dake, ki táile ar kiyé no há hoó de? Ki táile ar kiyé no há. Tóile héndilla mikká óigiyoi. Hoó de, ó Musa, tuñí de tuáñr Allah añáráre ki buli buijjó? Añára moza háiya manúic. Yó Allah, góror mazé undur fuare naddara façer. Íte baáre. Hoó de añára moza háiya manúic. Ek dhilla hána fottí din háiyum niki añára? Faik hodún fottí din háiyum, modú hodún fottí din háiyum niki añára? Hín añára fottí din háiyum. Añáráre hána bodoli do. Te Musaye hoó de ki bodoli ditam, ki só tuáñra? فادع لنا ربك. Baáz maincé hoó de Musa alaihissalam bicí codid tákkil, torfó tákkil. Doro óile de endilla cúndor gorí hotá hoó de óile, añára norom mine de endilla hotá no hoó, añára hondilla norom kuwalai. Edún bazi gorí bazi ói tará hoó de añára ín no háiyum, tóile ki háiba? Añára óile ki hoiyum? No háile rasta dór. Cída óiye hoibó de beriya. Tor mon zekká bóli de aijja niki mana háite fodde edin corot dór. No háile de ne lor ekkán. Tuagói ar mikká tuagói. Cída óiye hoibó de. Deha óiye dhor dhor hoibó ar. Lekin Musa alaihissalame hoó de, ói no háile de ne ki háiba de ela? Há, ki háiba hoilé? فادع لنا ربك. Ken biyadob ókkol só. Tuáñr Allattú sual goró de, tóile tuáñraró Allah no? Tuáñr Robottú sual goró de, tóile tuáñraró Rob no? Te añárar Allattú fusár loi en hoó na? Tuáñr Allattú fusár loi en ká hoór? Tuáñr Robottú fusár loi en ká hoór? Beggúnor Rob no ni, beggúnore foida goijjé de ni Allaye? Tui Musare kiyá dahá diyar hoór, Musare háli kiyá foida goijjé de niki? فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض. Toban, Yohúdi Nasara ókkole aijjó de Kuran Córif ókkole edún larái gorár moksud ki? Ítarar fadaih, ítarar hórabi, córomi beggún eçé asé de tálla. Hondilla ítarar gujja, ziín ítara fokór goré, ín hondilla biyadob de ín Allaye Kuranot zikir goijjé. Tóile ítara baki ín hondilla óibo ela. Lekin Allaye ín zikir gorónor hékmot ki? Ín añáráre sobok der de Allaye. Añára héndilla no hoibólla. Yar baade Kuranor torika daiman tuáñrar bútore ín asé, tuáñra en en goró, en hoi no. Ar hodún loi hoi are, ítarare sobok den, ítarare ibrot den. Tóile yar baade hoó de Allaye, ítara ki hoiyé? فادع لنا ربك, ó Musa re Musa, tuáñr Allattú mago de. Ki magitam? يخرج لنا. Edún miyula hodún hánna giri añáráre hono zon no de. Zon dito hoó. Zon di keén goittó? يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. Ó Musa, Allaye zon dok, au no dok, lekin añárattú zobinottú hodún gula gala ól fuçe de ín háito mone hoór. Ki ki háito mone hoór? من بقلها. Bukul, zetó dhoilla dana ól asé. Zetó dhoilla dana cíz asé. Sói asé, sóir dana asé, hodor zetó dhoilla dana asé, duniyai alot. Ar dana háito mone hoór. وقثائها. Kissá, ek zobanar mazé kissá dekí, baade ki ói giyé giyé, gittó ói giyé giyé. Kissá, yani, zibá niki dola, háiyar fol asé lamba, ibáre ki hoó añára? Gitta. Arbi hoó de gitta. Tóile gitta hoó de kiyólla, ek zobanar mazé kissá dekíl. Tóile kissá ibá fasih gorí no hoó, ki hoó? Salasare talata hoó. Talata, héndilla kalamore galam hoó. Tóile kaf wa ga ógiye goi, sa wa ta ógiye. Tóile añára kuare ki gorí félai, gitta banai félai. وقثائها, hoó de añárálla gitta bair goró. وفومها, hoó de roon bair goró, yani وفوم وثوم. Buhári hoó de وفوم mani fum loiyaré, bukul loiyaré, dhilla mikká lage, dui dhilla mikká. Dui dhilla mikká mani, hoó de zeto dhilla dana asé, beggún milaile hoó de fum. Alok alok hoó de bukul de hubub. Toban bukulor bútore ki aiyér? Foila bukul hoil duwa. Danar bútore ki aiyér? Thaiyón aiyér. Hínori hoó de bukulor bútore hoó, thaiyón, maiyón, ín háito mone hoór añárattú. Ín ki fottí din fottí din añáráre faik hodún de feçar, modú hodún de feçar, ín añárálla no háçer. Thaiyón lager, añárattú fiyañs lager, zolata lager, añárar hána sai de. Thaiyón, dana, roon, fiyañs, ín añárar hána to nai. Hín hé zomanot maiggeille, يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها. Eçé thaiyón óibo. وقثائها, gitta, gitta hiyar, وفومها, roon. Aw dana ól, hoto dhilla dana ól asé. وعدسها, dhail, وبصلها, fiyas. Ín maigge de tará. Te ín ke maigge engori, ó añára ín hábar. Tóile Musaye buijjíl de tará dhoóñr cis magibo Allattú. Hén biccác sáde aiccé, añára dhilla hána no háiyo, añára moza hái de manúic. Itará dhañço magibo de niya, tóile mago na. Maigge de ki? Ebbere fal dhugin. Duk gorí hábar di. Hétolla bóle manúic, goijja manúic rakíle asóle goijja tái zaibo. Híte fikir goríbo de goijja cis, kiyadoti boro cis, usol cis, ar híte fikir gorí no fare. Ummotore kengori basailum de fikir no goríbo. Daiman hotá hoilé goijja hotá. Fiil ham goillé goijja ham, rai mocuwara dilé goijja rai mocuwara. Kiyólla ítara goijja manúic, goijja manúic, hétolla ítara diyé diyé de goijja rin. Ítara to gór ól, gorí ar háibo, tóile meçi kuriyum, ín nelaiyum, ín man ailla de Alla ekram gorí din, ítara to no háre. Tóile Musaye hoó de, قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا. Hoó de, en usol mortobar hána diyé de Alla ín bodoliyaré, ebbe nirós hodún ken tuáñra magor? Ói tuáñrattú lage de óile, اهبطوا مصرا, hono fara zo tuáñra eçé kartun kartun faiba. Allattú maga no foribo. Yáni Allaye no magat dibo tuáñrare. Ín magiyaré hásil gora no foribo tuáñrattú. Hono farat golo goi. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. Faiba, zin sór ín faiba. وضربت عليهم الذلة والمسكنة. Tóile Musa yián ki juab diyé de? Farat zele faiba hoó de yián ki juab diyé de? Héndilla juab ahyanan lage. Aijjó Misiri ókkole hoó de, ba Musa héndilla goijjé de no, lekin Misiri ókkole ekkán hikmot hoó ki hoó, ابدأ انصح أخوك من أول النهار إلى نصفه، ولو لم تنصح شيء ابدأ غشه. Hoó de tuáñr báiyoré bínna lodi nosiyot diyó. Híte dóro awara gorér. Hoó de añí decót zaiyum. Añí gari ekkán nelaiyum. Ó bái, gari no nelas, tui gari solani zanos? E, añí tui añáre hásorot goródde, gari no nelaile añí torokki óiyum de solla. Ittar bera aijjó gari sola cíkse na, hoó no, no, añí gari dim. Bout hoóise í gari. Te no maner né? Hoó de gari hodin hámaha lage maincóttu, logo ekkán gari. Loile faida. Kiyólla? Tuñí gari no loito hoile tuáñr ite munafik dakibo. Tuáñr loi ite adawot ói zaibo. Tui no manor hámaha ítare ansó, óile ítar ikká gari. Musa aláihis salam ki cúndor juab diyé de yián. Ítara zodi yián hoito, na, añí Allattú magi no farim. Eçé ín nai. Yót ken zodi haçahaçi ar gúre tu. Baáror hoódde bútore ane de, añárar bútore hodún manúic asé. Macállah, beci salak, akolot beci torokki ói giyé de, kuare ki gore? Rasta fuçar hotá górot aní baf de maramari. Kintu baáror hotá hoór mazé. Tuáñrare ki bái ine? Rastar mazé uçé ki hoódde, uçé hondilla óiye, maincór hálot hondilla, itarar mazé keén óiye? Iín aní góttiya boi diya di. Hotár mazé diya di, ono ati diya di no. Baade matbul no táke hoddin. Kiyólla? Baáror hoódde ekkán bútore aní ere di. Musa aláihis salame ki hikmote juab diye? Oinno háçe dene Allah ide din, toi tuáñra ar hodún loiba dene hono faraz. Ói añára faraz dim, ói añí zaim tuáñrar fúañti. Ítara to gúrat táibo. Ítara to gúrat táibo. Toi baade gúrile farat fóñsi no fari. Ya kene gúri? Ói ó Allar, ín óile ín dito hon ar ki gorim, farat óile no fai. Tóile keén óibo? Allar muhtaji idiyan zahér óibo náki no óibo? Ki gorim, farat óile no fai. Ó ín óile ín dito hon ar ki gorim ela? Horan ói giyé añára. Hétolla siyasi juab diya foré. Hoijja no, beggún hoóiyo no diyaré, gujja loiyaré diya foré. Beggún hoóka fare, Allaye hoóiye tuáñra 40 bosór gúriba, ín, ín, Allah hoó fare. Gujja de hólok gorá, óinno háçe dene, Arkán fara. Ítara zani fari fara Arkán. Zo añí zai, faida halas. Beggún zai. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. Zada sannadiyan. وضربت عليهم الذلة والمسكنة. Hoddé ítarar uore endilla tobiyot yián Allar moór maijjé ói giyé dé. Keén? Hoddé zillotor hálot tákon, miskin kuwalon. Hé zobanar mazé, e zobanar forók nái, hoóni fari, lakin e zobanar mazé no, hé zobanar moksud asól. Hondilla, hoddé lakó lakó thiañ táile yó, hoddé ebbere uzu, ebbe norom. Háito naito nai, ehón baade fini bode fáça suça. Baade maincór gail dile fúni zaibo, thiañ dibolla. Thiañ diyére házar gail dile fúnibo. Maáni zeto lakó lakó thiañ zedilla hottó ham gorá faribo. Walakin, to maincór ze forikká suk. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. Allah tabaraka wa taalar gozob foijjé ítarar uore. Ya Allah, ki Allah? ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. Allah tabaraka wa taalar ayat loiyaré ítara kufuri goittó de tolla. Allar no maintó. ويقتلون النبيين بغير حق، بغير الحق. Nobi ólore hánna sun haçi félai diyé. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Hoddé naforman beci dekkíl, dhahaita dekkíl. Toi bicára gúitto de ekkán zaga ziyánot faiyé keéngorí? Hoddé, ó Musa re Musa, yóhon Allaye añáráre modú yó diyé, faní yó diyé, modú yó diyé, hána yó diyé. Lekin faní hoçé? Faní nai bóli añárar. Tayyib. Añí faní Allattú magi. Musaye hoódde, وإذ استسقى موسى لقومه, ó Allah, añár koume faní hoçé faibo? Faní hoçé faibo? Hoiyaré Allaye hoódde, فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Fattór dekó dibar mazé maro. Faní laçí loiyaré. Ya Allah. Fattór façi faní bair gorí diyé. Yián boro kudurot náki Rosul sallallahu alaihi wasallamor ol mubarok tú faní bair gorí diyé, yián kudurot beci. Almuhim, hoódde, ya Musa, saiyó, lain uggwá óile añára beggúne no hái. E faijja de o faijja, añára 12 fua dekkílam, Yakub aláihis salamor 12 fua, 12 kobila óiye. Fukkulla, fosingkulla, iín añára no boinno. Keéngori foribó yára? Hoódde 12 foóre foribó. Fottí faijjaye hé foórettú háibo de. Edúnke cóorottú tuáñra mori zaitó sóo. Zil neelaiye háibolla nái de tuáñrattú. Háibolla tuáñra añí de eçé cóorot. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. 12 foóir ói giyói ekkubare ek fattór. Tóile baáz ulama ókkole hoó de ibá uggwá fattór fúañti fúañti loi zaito. Fanír roktor mazé meçi dille mottor sair kuinna fattór tákile ek kunottú tinnúa tinnúa rasta, tóile beggún mili 12 faní híte. Lekin ar baáz ulamaye furan zobanot ekkán ajib hotá hoiyé de. Honnán, hoó de ibá uggwá fattór, yáni usol mikká, faár dilla mikká fattór. Héçe uggwá, duwá, tinnúa, sairgwá, endilla 12 foóir ói giyói. Ehón maincé zaiyóre sura gorí aiccé de ítara yó zaga yíanot, ó fi'lan faár ibá fattór, ibá ajib fattór. Ódde foçol asé, uggwá, duwá, tinnúa, sairgwá, lem 12 faár. Hoó de zaga yíanot Musa aláihis salame maijjé, entú faní ól baár óiye de ítara faní hái, zaite gúri dúri, ek din dui din bóri dóri loito faní, dui tin din háibolla. Baade faní furaite furaite gúri ar ódde iyót. Toi sini zodi añára gúri diyan, kilo sini zodi gúri diyan, tóile moidanot gúre. E fanir giya ibá loi sini zodi añára gúri diyan. Toi baade gúri ót aile, ze niki fara de háibolla loi zar, ítara hoó de, "Masha Allah, tui na dhoóñr mallum beça, lor. Tui lor ni, ar añí de hái." Ar añí ekkán sini dhaiyó, rasta ar ekkán dóri. Gúri ót de iyót aiyé, dui tin din baade iyót goré de. Tui iyót gorónor giyan dahánor ki faida? Nam hodún maincóre dahá diya fore. Hodún maincóre dúka de diyan dahá diya fore. Dahái no dile, ite tuáñr uore sola zargói buli tare. Allaye hoó de, ويوم يبعثهم الله جميعا. Kiyamotor moidanor maze manúic ól Allaye beggún hácor goille. Hodún maincé, فيحلفون له. Allare hoibo de, "Ó Allare, Allah, tuáñr kosom háiyore hoidde, hotá hoó." Allaye fúner. فيحلفون له كما يحلفون لكم. Zeén niki duniyait misá soón gorér, hédino misá soón ól gorér. Juab no de Allaye aijjó. ويحسبون أنهم على شيء. Mone mone buzé de, di félaiye hol, basi giyói. Zeén maincóre di faijjí, Allaré di faijjí. Tóile Allaye hoó de, ألا إنهم هم الكاذبون. Ó misá ól, añáre hontú aiccé dúka dibolla tuáñra. Tóile baáz duniyar maze hodún maincóre dahá diya fore. Ó bái, uzu uzu gorí no hoilé, ekkán beha gorí no hoiyó né, yáni icára óile diyó na, tuáñra sini, lekin córome tuáñra no hoóidde, yáni tuáñra ki ehtiram gorí der, ar añí ehtiram gorí de ahlakolla buli, din Islamot bála ahlak yián fosón, bal nobir kinare eto beci ói fariba jonnotor maze, zeto tuáñr ahlak bála. Ói ahlak bála goríbolla buli tuáñra añí córom no diddi. Lekin tuñí boóut boóut din bekkún añí hoói. So, ítara hodún maiggé, fiañs mager, dhaiyón mager, dana mager, ín mager no. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahaba ól, ridwanullahi alaihim, Tobukor lorai zadde ala, zuta siri giyé goi, hána nai, faní nai, kessú nai. Bal Hozorot Umor ottu uñth tákil, uñth zor gorá félaiye. Zor gorá félaiyére, añti gín loi musorer, zula loi musorer, kiyólla? Fúça fúça gam bone fán, hín loi zoma goríyére Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé. Hoó de, "Ya Rosulallah, ín hodún faní, beci duk goríyére zoma goijjí de faní, tuáñlla ainní de, ya Rosulallah." Te Rosul sallallahu alaihi wasallam olla ainné hoiyére, ar zone hána ainné. Tóile nobiye hoó de, "Ya Allah, tuñí añárar e fanír maze borhot do, e hánar maze borhot do, beggúne háibo." Tóile ítara hondilla, Rosul sallallahu alaihi wasallam sahaba ól hondilla. Tóile yar baade hoó de Allaye Musa alaihis salam wofat ói zagói baade, Ilem Baitul Maqdisor kinara aiccé. Halas, 40 bosór gúri ar 40 bosór gúra mani ek din dui din no, 40 bosór lamba boc. E 40 bosór ítara zin no golibo hoiyé, beggún mori giyói, aw aksar mori giyói. Hoggúa asé. Iín loiyaré Musaye lorai fóuj toiyar goijjé, tonzim goijjé, keéngorí lorai goríbo de. Halas, ducmon muúntu, Musa alaihissalam ducmonor ebbe dorozar kinare. Hé cómot malakal mout aiyóre hoódde, "أجب ربك", Allaye matar aiyó. Keén guccá uçíbo holla. 40 bosór man añí gúri diya hoçé zaili. Yó de añí edún gúri baade, yó de añí ek hái maille añí Baitul Makdis góli farir. أجب ربك, ekká asé na, ekká aiyó. Kena ar kinare aiyó, aiccé mari, suwar mari, okkor suk neelai félaiye. Suki bale Allah tabaraka wa taala ore bisar dite giyé. Allah tabaraka wa taala halot uzu gorí diyé. Baade hoódde añár nobi Musa alaihissalamore ektiyar do. Toban hodún ulama ókkole hoódde age accíl, malakal moute moutor thaimor age accíl, hétolla fiça háiyore giyé. Yar baade zettó niki moutor októr mazé aiccé, Musa alaihissalam toslim óiye. Almuhim, Musa alaihissalam wofat ói giyé. Wofat ói baade Yusha bin Nune lorai toiyar goré. Toiyar goré de cómot saáte utarai to bari, bari are, saáte Yusha bin Nun, ítarattú uggwá manúic asé de honnúa, dua kobul ó de héndilla uggwá manúic asé. Íbar loiyaré bout cóitani ókkol goijjé. Tóile ite hoódde, zeéñtte niki zil dhúli giyói, ar dua magi nofarér, ar kessú gorí nofarér, ite hoódde añí ekká tuáñrare hol dahái di. Ki? Hoódde itarar foujor bútore tuáñra zerfuain golai do, maiyafuain golai do. Toi ba tuáñra ziti faribá. Ei yián hádisot hoódde, فإن أول فتنة كانت في بني إسرائيل كانت في إيش؟ كانت في النساء. E maiyafuain loi foila fitnat foille Bani Israil. Saáte lorai mazé no ziti. Foila din, dusára din, Yushaye hoódde, Allaye hoiyé de muúntu dorzar iyót aiyóre hamla goille zitiyum añára. Iyá en lorai gorí de no zitir añára, ete keén óiye de? Saá foribó. Saá foribó hoiyaré ek din keén goijjé? Ziín niki sokidar ókkol asé, kaid ókkol asé, itarare rati óile thambu talac goitté hoiyé. Saáte hodúne moidanot jihad goré, ar hodúne thambur bútore hoto dhilla goré. Tóile zeéñtte niki deikké, lamba sel loi ai, uottú mari, hítarttu góli, hítanittú góli. Dunú zonore thaki félaiye. Thakiyaré heddúrot neelaiyaré hoódde, اللهم من فعل هذا, hoódde zendilla ham ze goijjé, taré endilla goijjé de, ya Allah. Hédin hondin óiye? Cukkubar óiye. Cukkubar óiye ra, zeéñtte niki burai, burai giyói. Tóile ehón tará zitibar alamat dehá za. Asóror baade óiye, ziti zargói lorair mazé. Asóror baade óiye, yá kene? Hoódde, ó Allah, bel zodi góli ói cónibar ze rait aibó, ar koume lorai no goríbo. Idor dine hoiyé. Cónibar añárattú honó ham nái, cútki, kiyólla lorai goijjé hoiyé. Tóile ya Allah, cónibar zodi añí fursot di de óile ducmone bol barai faribó. Ek din zirai, ar ek din añárattú lorai tottaza nai ói zaibói. Ó Allah, bel yiánore tui age rai félo. Hén hoi baade belore hétab goré de, ó bel, toré Allaye amor goijjé, añáre Allaye amor goijjé. Ó bel, tui Allar loi buli ar iyót tíyai zagói. Zendilla Hozorot Amr ibn al-As Misiror mazé, zeéñtte niki Misir fata óiye, Misiror uore amir boinné, tóile faní ól, nahar Nilor faní lamite lamite bere tolat aigiyé. Tolat zeéñtte niki aigiyé goi, ebbere faní aigiyé, tóile Amr ibn al-As ore aiyóre hoiyé gede, añára to bosóre bosóre endilla ó. Tóile abiyada zerfua uggwá, cúndor zerfua, basi loiyaré cúna finai, maare bafore razi gorí, thiañ foicá di razi gorí, abiyada zerfua uggwá gorgorai félai diya foré de. Félai dile faní doddorai báci uthi zaibo. Hoódde, la wallah, ham yián Islamot ói no faribó. Tóile yá ki goittám añára? Hoódde añí Modinar mazé Amirul Muminin Hozorot Umoror hañsé dorhás diyum, Hozorot Umore ki faisala de sai. Siçí loi aite zaite takriban 3 mac hánik laiggé. Tará bout zirai loi héçe. Hono aijja aiyé né sai, faní hailla aiyé né sai. Lekin faní no aiyé. Siçi wala de feçaiye, siçir juab aijjé aijjé, Misirottu manúic ól zargói, farattú neli zargói, faní sára keéngori tákibo, faní sára keéngori zindigi goríbo, en hoi neli zargói. Toi juab ai foóñsise goi de, lefa baggúa rati ai foóñsise goi juab. Yáni mogoribor okto, e oktor mazé ai foóñsise goi. Hoóde ki hoiyé? Hoóde yián diyé de lefa baiba diyé. Kúli saá de, hoóde Allar bonda Hozorot, Allar bonda Umare hétab goré de Misiror faníre, Naháre Nilore. Tuñí zodi tuáñr rai ektiyare mon zokká solita de óile añáttu tuáñre no lage. Lekin Allar amor loi solita de óile añí tuáñre amor gorí de, ze Allaye niki tuáñre amor gorí solail, hé Allar amor loi soliyaré zo. Siçi yián fori, hoto zone ekzonore ekzone saá, lekin iman wala maincé biccác. Hozorot Amr ibn al-Ase hoóde, wallahi, Hozorot Umare hánnak no leké hoóde yián, yián hagos félai diso. Félai diyé ecár age, faní no uçé. Ecáror baade honó hálot nai. Raitor eddók hát di saá de honó hálot nai. Maincé hoóde kual háiye de giyé, ar fozor aibar akte de giyé. Hoto zon neli zaiti saá, binna ai saá de hóbor fúne de, faní agottú mara uçí, okkuare dake dake hodún háli dekké linot de borai félaiye, ila házal yawm, aijja fán, faní de asé ar no home. Keéngori faníre hétab goilló, faní keéngori uçí zaile goi, imanor hoddúr hajot só, hoddúr kuwot, hoddúr fáwar. Belore hoiyé de, "Ó bel, tiyai za goi." Tiyai giyé bel, lorai gorér, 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 ziti giyé. Bel goilló raitor eddók. Ya Allah, tuñí añáre duhá diyó de. Hín ki goillá? Hoóde Allar hókum, añí rakí di farim niki bel yián? Bel yián añár bel niki, ó bel tiyai zaibo no zan. Osol mazé belore hoi di ansí. Lakin kitarare ki hoibi ala? Añí bel rakí hoilé, cúar no dibo bel, bel manúic ibare. Tóile Allah hoóde, de niki fota ói giyói. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية, golo ehón fara yián, فكلوا منها, héntu rizik ól hó. وادخلوا الباب سجدا, sóidat zaiyóre golo. Sóidat zai manúic uggúa keéngori golibo, dorza gura. Kebilar ittijah. Te keéngori golibo? Ki sóidat zaiyóre goci goci golibo? Sóidar mani ki? Hozorot Abdullah ibn Abbas hoóde sóidar mani ruku. Rukut zai, dorza gura golo. Hozorot Hasan al Basri arekkán hoór cúndor. Hoóde rukut zai goli motolob sóidat zai. Sóidat zaiyóre uçí zai. Sóida ki? Sujud shukur. Cúkuriya, Allah tuáñrare zitai diyan, zaga fara milai diyan. Rukut zai golo dibar sóida hoó né? Na, milar Allah Arobi hotár mazé sóida hoó. Tóile engori sóida zai kengori mumkin zaibo? Samtami goci no zaibo né? Allah hoóde, "وادخلوا الباب سجدا." Tóile itará hoódde ajib, añára zitta manúic, norom, añára honíkka no zita. Añára nizor dhuwá zari, teluwar loiyóre lorai gorí zitti de manúic. Ar zonolla kessú sóida goittám. Ya Allah, hondilla hotara manúic. Hoóde abadan. Dorza gura né, añára ar gori goli zani, kengori? Meçir mazé boi. Cúndor gori se surai, se surai, muúmikka théle dhéli. Aile engori añára keén dicári gori goli zani? Kiyólla añára to rukut zai gola forer, añára endilla fannanin hodún, añára en maher man. Añára nizor dhuwá lariyaré, añára ki Allah itara bekkún mari félai gol gen hoiyé de niki? Añára nize baze goillí de. Ya subhanallah. Aró ki hoór, Allah ye hoiyé de, وقولوا حطة, hitta buli hoó, hitta mani, ó Allah, tuñí añárar guná ól maf gorí de félo, حط عنا خطايانا, añárar guná ól félai do, ya Allah, añárattú loiyóre félai do. Yáni maf gorí do. Itara hoódde ajib, añára hitta no hoiyúm, ki hoiyúm? Hinta, giyú. Auzubillah. Hoódde añára giyú buli hoiyúm. Kiyólla? Hoódde giyúttu bout faida fa. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا. Zedún Kuranor mazé rijz asé, mani azab. Hoódde Allah tabaraka wa taalaye hoódde zeéñtte niki e hotá hoói giyé, aññí zitai baade, farat gólai baade yó hoói giyé, aññí tarár uore azab nazil goijjí. رجزا من السماء, asmanottú azab nazil goijjí dé. Kiyólla? بما كانوا يفسقون. Fasik ókkol de étalla. Tóile subhanallah, iín hodún ahwal. Muúntu aró hodún ayat ól asé, eddúror mazé iktifa gorí. Allah toufik dile, incállah, edde haftar mazé Mosjide Safiyar mazé, ziyán niki Moulovi Zobir mosjid hoó, yíanor mazé incállah edde roibare 2 tarikka Allah toufik dile yíanor mazé mulakat óibo. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Incállah, aññí jamiya Allah buli cómbar gele aini feride guccá no yíanot. Jamiya fura zaibói, ar takriban 3 hafta asé, 3 hafta baade Allah toufik dile añáttu. Ziba cómbare Guwahatittú adot táke, híbar mazé ai fariyum. Allah toufik dile. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.